Hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaw, awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon cheuˬ jaˇ ve awˬ pa, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon cheuˬ jaˇ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui teˇ kaˬ le le lo awˬ pa awˬ nyi tehꞈ shawˍ teh leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve awˬ nyi yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ ya laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, vuiˬ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Vuiˬ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa kaꞈ loꞈ e taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na leh vuiˬ g'a puiˉ law k'o kaꞈ, awˬ pa awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ la le. Awˬ pa awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ pa cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hpehꞈ la maˇ g'a le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Hk'e ngaˬ hui ve awˬ pa lehˬ, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon cheuˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai ve, awˬ pa awˬ nyi taˍ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ maˍ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ hkawˇ yaw k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi piˇ a nyi. Ngaˬ hui ve awˬ pa chi hk'aˬ ma hkeuꞈ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ ma coˇ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ ca tcuh ve, shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon cheuˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, Father tehꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Father tehꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi lehˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve liꞈ mehˆ maˇ heˆ le, Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ mehˆ cawˬ le k'o, hkawꞈ mehˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ leh gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ mehˆ lehˬ, aˬ ma le k'o, friend, သူငယ်ချင်းကဲ့သို့သောအဖေ, awˬ chawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ pa ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa chi awˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ lawn peu ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve law le. Awˬ lawn peu ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hiˉ htaˇ ceh awˬ chawˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Teˇ co-e ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ pa htaꞈ awˬ chawˇ hk'a shuˍ yeˇ yeˇ neˇ neˇ hk'a geh chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, awˬ pa k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ pa geh awˬ chawˇ hk'e le te leh hk'a geh chehˇ leh, a shaꞈ uiˍ la ve, awˬ leh meuˇ awˬ pa puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ leh bon kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ te ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ k'ai gaˇ ve, shiˍ k'ai piˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ la ve chaw htaꞈ deˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh la piˇ ce, yawˇ g'a taˇ tawˍ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ leh daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ mehˆ F awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo A hpehꞈ ve yoˬ. Assistant, ကူညီထောက်ပံ့ပေးသူ, ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ pa le. Ngaˬ hui awˬ pa lehˬ ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ shiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ chi a shu le k'o yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ shiˍ a shu k'awꞈ hpehꞈ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ shiˍ hpehꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˉ k'oˍ shiˍ hpehꞈ pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. A yehˇ uiˍ jaˇ a ma le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ g'a te ve le. Awˬ pa ve အခန်းကဏ္ဍ lehˬ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ pa cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ la leh daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ ga piˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ Suˉnehˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ awˬ teˇ ponˬ te caˍ piˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ te leh, Eˇliˇshehˇ chi Suˉnehˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ pawˆ le le, yaˇ miˇ oˇ ve yehˬ lo awˬ ca caˇ e ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ huiˉ maˬ ve yehˬ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui laˬ leh awˬ caˇ la chehˇ ve, ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw shiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ ve yehˬ awˬ na teˇ bawehˇ lo yawˇ ca haˉ la k'o, zuhꞈ kuiˬ k'oꞈ-e hpui lawˇ mui hk'awˇ kawˉ faiˇ ca gu piˇ-a tehꞈ, awˬ hpawˇ htaꞈ jeˬ daꞈ leh, Eˇliˇshehˇ zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ bawehˇ teˇ maˬ te piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ kaꞈ Suˉnehˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'aw lo yawˇ htaꞈ gu teh taˍ piˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo ca haˉ e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui laˬ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te caˍ te taw laˇ ve, haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ aˬ ma k'awꞈ g'a te piˇ tuˬ le naˍ? Maˇ heˆ leh, yawˇ ve awˬ ta jawˇmawˇ leh maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ le naˍ? Yawˇ htaꞈ a ciˉ ca na nyi k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ htaꞈ ca na nyi tcuh ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ceˇ, ngaˬ yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le naˍ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ chi Geˍhaˍsiˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ Geˍhaˍsiˆ chi aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Eˇliˇshehˇ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve le. Eˇliˇshehˇ chi Geˍhaˍsiˆ htaꞈ yehˬ shehˍ ma htaꞈ ca kuˬ-e ceˇ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ ca kuˬ-e. Yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ ca kuˬ-e leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, neˉ hk'awꞈ chi teˇ g'aˇ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a chiˇ guiˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, hpehꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve naˉ, taˇ heˍ laˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, neˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh g'a chiˇ guiˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Ga piˇ ve pa taw, a hk'e le laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law le. Yawˇ awˬ hk'aw lo yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon chi a yehˬ uiˍ jaˇ law le. Leuˉ leh yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, ngaˬ hui htiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teacher trainer, သင်ကြားလေ့ကျင့်ပေးသူ, maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ ve awˬ pa le. Maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ ve awˬ pa. Awˬ pa lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ chi kaꞈ a yehˬ uiˍ jaˇ law le. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh maˍ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve, uiˍ laˇ htaˇ maˍ piˇ-a, ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ leh k'oˆ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ ehˉ hkawꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve uˉ nuꞈ nehˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Eˇliˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Eˇliˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ i htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ-a ve awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ pon hkunˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve hkawˇ maˇ na, yawˇ maˍ piˇ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ naˉ ne le. Maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ. Peuˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ le. Yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te ve, yawˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e caˇ ve, haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi lehˬ, awˬ leh meuˇ shu tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Awˬ pa htawˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ shu tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ shu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mui taˍ ve mui hk'awˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo a ce leh k'awꞈ hpeh leh suh ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa Eˇliˆ teˇ g'aˇ lehˬ le, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ maˍ piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ suh ve htawˇ kaꞈ shu tiˉ pehˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a sho taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e maˇ te tuˬ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˇ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ H hpehꞈ ve yoˬ. Home food, မိသားစုရဲ့မျှော်လင့်ရာ, Awˬ pa lehˬ yehˬ k'a yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ pa hk'aˬ htaˆ k'awꞈ laˇ naˍ k'oˆ leh dawˇ law ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa hk'aˬ htaˆ k'awꞈ laˇ naˍ dawˇ law ve, peuˬ k'oˆ a maˇ k'awꞈ dawˇ law sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon aˬ ma veuꞈ e laˇ naˍ, aˬ ma teˇ ceuˬ veuꞈ e laˇ naˍ, caˇ tuˬ veuꞈ e laˇ naˍ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ e laˇ naˍ, liꞈ guiˇ tuˬ veuꞈ e laˇ naˍ k'oˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ k'awꞈ dawˇ law ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ yehˬ k'a yaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Yehˬ k'a yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ a yeˇ te piˇ tuˬ chi a yeˇ k'awꞈ g'a le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, nuˇ hk'aˇ nawˬ chehˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ a, a yeˇ te tuˬ maˇ loˍ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ ve aˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ a yeˇ te piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui g'a taˍ ve yehˬ shehˍ ma lehˬ, daꞈ ve cawˬ ve, maˇ daꞈ ve cawˬ ve, cheuˬ ve cawˬ ve, maˇ cheuˬ ve cawˬ ve, paw sha ve cawˬ ve, haˍ g'awˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ taˍ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon le. Nawˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'oˆ leh taˇ shawˍ baˬ piˇ le. Yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ k'o kaꞈ, yehˬ k'a taˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ a yeˇ te piˇ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ ma peuˬ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ a yeˇ te piˇ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yehˬ k'a yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ pa htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a va ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ciˇ loꞈ e leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve Awˬ pa ha k'aˉ puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo jiˇ loꞈ e leh, yawˇ geh awˬ chawˇ te leh, yawˇ geh lo g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Ha k'aˉ puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te leh le, yehˬ k'a yaˇ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, E hpehꞈ ve yoˬ. Encouragement, aˉ peˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ. Awˬ pa lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve le. Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ tiˉ maˇ hpehꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ ve lehˬ, aˬ ma le k'o k'o, โอลาปิ ပြိုင်ပွဲ hpehꞈ ve yoˬ le. โอลาปิ ပြိုင်ပွဲ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ g'uiˇ eˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ te leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh g'uiˇ eˍ daꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e te leh hkui sheh naˍ e ve yoˬ. Hkui sheh naˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi naˆ tsuhˇ gu ve htaꞈ maˇ hkanˍ le. Yawˇ htawˇ nehˆ htawˇ nehˆ te leh yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ k'ai g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo shu maˇ g'a loꞈ e k'oˆ kaꞈ g'uiˇ loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ g'uiˇ loꞈ e leh oˇ hkui sheh htawˇ nehˆ htawˇ nehˆ te leh k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ k'uˉ tiꞈ a leh paˉ daiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ sheh k'ai piˇ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ a shu le k'o k'o, yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ paˍ nawˬ k'oˆ lehˬ maˇ g'aˇ-o ve hkui sheh naˍ ve awˬ hk'a leh, haˉ jehˇ loꞈ-e a ma te nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ-o ve aˬ, maˇ k'oˆ law le. Awˬ yaˇ paˍ k'uˉ tiꞈ-a leh a ma k'oˆ piˇ le, awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Paˉ daꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa kaꞈ yaˇ paˍ geh teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ-e leh loꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Maˇ g'a paˇ htaˇ maˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ che ve yoˬ le. A lo yaˇ paˍ nawˬ k'oˆ leh liꞈ teˇ nyi teˇ nyi henˇ tcuh kaꞈ, hk'e ceh kaꞈ maˇ awˬ ve laˇ liꞈ kaꞈ taˇ henˇ caˇ jaw loˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve le. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ law le. Yaˇ paˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ maˇ g'a kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ hk'a g'a coˇ caˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ law le. Oˇ ve hk'a shuˍ kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ-e ve k'oˆ loˬ naˉ ne le. Deˇ cuˉ ve maˇ heˆ leh le, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ chi ngaˬ hui ve awˬ pa ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 17 leh 22 awˬ hk'aw lo, a ma awˬ lawn k'awꞈ g'a mawˬ le k'o, chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn. Yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ pa geh yawˇ g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Lawˬ yuˬ leh awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ paˍ htaꞈ haꞈ jaˇ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ kaꞈ yuˬ leh veuˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, yawˇ a loˍ taˇ pyawˬ te ve, hpu baˬ peuˬ-e ve yoˬ. Peuˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a caˇ tuˬ kanˉ ga caˇ-e ve, vaꞈ awˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, vaꞈ caˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ hk'a bvuhˆ-e maˇ g'a caˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ mawˬ la ve, ngaˬ pa geh chehˇ htaˇ k'o ngaˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, ngaˬ ve awˬ ceˬ, ngaˬ pa ve awˬ ceˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ choꞈ meuꞈ jehˇ chehˇ ve ceˇ, ngaˬ ngaˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ pa-oˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ, yaˇ tehꞈ taˇ shawˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ tuˬ k'oˆ leh yawˇ dawˇ cheˆ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ dawˇ cheˆ-a ve hk'e le k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ yawˇ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ la tuˬ le naˍ k'oˆ leh, yehˬ miˉ hpehꞈ lo law haꞈ chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ veuˇ kuiˬ lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ htaw lonˉ taˇ leh ngaˬ hpu piˇ-a ve hk'aˬ le, hpu maˇ yuˬ laˇ taˇ k'awꞈ la mehˍ. Maˇ k'oˆ le. Awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ law haꞈ yuˬ ve leh awˬ g'aˇ piˇ ve, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o chi hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ leh, k'uˉ tiꞈ-a leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi yawˇ k'oˆ-a ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ pa nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ yaˇ taˇ shawˍ laˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi yawˇ geh cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ yaˇ k'awꞈ piˇ ve le. Awˬ leh meuˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ kaꞈ te piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ law haꞈ chehˇ ve awˬ pa, hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ pa k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ law haꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ ngaˬ geh k'awꞈ la tuˬ le k'oˆ leh law haꞈ chehˇ ve awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ le. A ma pa taw le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, k'ai yaꞈ puiˉ ve, dawˇ yaꞈ puiˉ ve, te yaꞈ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ leh, law hpehˇ taˉ leh G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, anˬ hpehꞈ ve yoˬ. Role model, စံပြဖခင်. Awˬ pa lehˬ yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon စံပြ henˇ yuˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ စံပြ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ ma g'a cawˬ cawˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hteˇ cawˇ ve k'o, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chaw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve, Ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ puiˉ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi awˬ a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa kaꞈ awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ chi kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi a nyi a. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e te leh, Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve le. Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve cehˬ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve le. Tiˇ pehˍ ve, chi ve lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon saˍ pyaˆ henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ le. Henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. K'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve. Yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ leh g'a taˍ ve yaˇ htaꞈ suh-e tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Daˍviˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍnoˍ leh Taˍmaˍ kaꞈ awˬ pa saˍ pyaˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve, te yaꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaˇ daꞈ ve htaꞈ te tcuh gaˇ k'o, awˬ pa htawˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve htaꞈ kaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. A sheh k'oˆ k'ai-oˬ le. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ loˍ ve le. Mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve maˇ heˆ leh, awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ pon saˍ pyaˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ-e ve awˬ pa hpehꞈ piˇ le. G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ le le g'aˇ va ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ Father k'oˆ ve hkawꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. Chi hkawꞈ mehˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ pa leh awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a awˬ pon daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.